Helo, Fiona ydw i. Dwi'n gweithio fel chwedleuwr. I work as a storyteller. Ac mae gen I chwedl i chi. Mae'n diwrnod braf a dwi'n eistedd yn yr ardd, dwi'n wisgo sbectol haul, gobeithio da chi hefyd yn mwynhau tywydd braf. Right. O ble mae'r chwedl yn dod? Mae lleoliad y chwedl yw y Trallwng. Castell Powys yn union. Dyma llun o Castell Powys. Mae yn lle braf yn tydi. A pwy sy'n yn y chwedl? Pwy di cameriadau y chwedl? Yn gyntaf, Mary. Mae Mary yn ddynes dlawd, tlawd iawn, tlawd, poor. Mae Mary yn byw yn y Trallwng ac mae hi'n dod yn aml iawn i'r castell efo ei gwaith. Niddraig ydy Mary, niddraig, y spinner. Mae hi'n creu pethau gwlan. She makes woolen things, dillad, blancedi ac ati, ac mae hi'n mynd â nhw i'r castell. Yn ail, mae gennym ni gweision y castell, the servants. Un gwas, mwy nag un gweision. Ac yn trydydd, y dig. Mae'r castell yn perthyn i'r dig, the duke. A dyma bobl y chwedl, ond dim rhywun, ond rhywbeth arall sydd gyda ni. Mae yna ysbryd, a ghost, ysbryd yn y chwedl, achos chwedl iasoer ydy, a chilling story, iasoer, a spooky story. Ond peidiwch â phoeni, dim gormod. Un diwrnod, aeth Mary i'r castell gyda ei gwaith. Ond oedd y gweision, bobl tipyn bach yn drwg, penderfynon nhw chwarae tric a Mary. Oedd Mary yn aml iawn, yn aml iawn yn aros dros nos yn y castell. Ond y tro ma, dywedodd y gweision, "O Mary, paid â chysgu yn y hen stafell fach yn ôl dy arfer, where you usually are, dy arfer. Tyd, dydy dig ddim yma. Ti'n gallu cysgu yn un o loftydd grand." Ond doedden nhw ddim yn dweud, oedd ysbryd yn y lofft grand. Wel, aeth Mary gyda nhw, aeth hi i'r lofft grand, i mewn i'r gwely, a chysgodd hi. Ond, am hanner nos, dyma hi'n deffro, edrych o gwmpas, ac oedd ysbryd yn y llofft gyda hi. Ond doedd dim ofn gyda Mary, she wasn't frightened, doedd dim ofn ganddo hi. Dyma hi'n siarad gyda'r ysbryd, yn gwrtais iawn. Noswaith dda, sir, dwedodd hi. "Tyd gyda fi, Mary," dwedodd yr ysbryd. A dyma Mary yn dod o'r wely ac yn dilyn yr ysbryd hyd coridor hir i hen stafell. Doedd neb wedi bod tu mewn ers blynyddoedd. "Agor o'r y drws," medda'r ysbryd. Dyma Mary yn agor y drws. Oedd y stafell llawn llwch, full of dust, llwch. Aeth Mary i mewn, aeth yr ysbryd i mewn hefyd. A dyma'r ysbryd yn dangos cist haearn i Mary. Cist haearn yn y cornel. Cist, a chest, a box. Cist haearn, an iron box. "Anfona y cist i'r dig," dwedodd yr ysbryd. "O nai," meddai Mary, "yn fodlon iawn." A diflannodd yr ysbryd. Wel, doedd Mary ddim yn meddwl mwy am y peth. Aeth yn ôl i stafell grand, yn ôl yn y wely, a swrthiodd mewn drwm cwsg. She fell sound asleep. Yn y bore, daethon y gweision i gweld. Oedd Mary llawn ofn, ond oedd hi'n ffain. "Dewch gyda fi," dwedodd hi, a dyma hi yn mynd lawr i'r hen stafell a dangos y cist haearn wrthyn nhw. "Rhaid anfon y cist haearn i'r dig," medda hi. "Dyma be mae'r ysbryd isio." Ac aeth hi adra. Wel, anfonon nhw y cist i'r dig oedd yn Lundain ar y pryd, a pan agorodd o'r cist, gwelodd o
Trysor y teulu, oedd wedi bod ar goch, it had been lost, ar goch ers blynyddoedd. Oedd y dig yn hapus iawn iawn. Dyma fo yn anfon air i Mary, i deud diolch. Ac hefyd roddodd y dig bwythyn bach ar y stad iddi hi. Bwythyn bach, a little cottage ar y stad on his estate. A dyma ble oedd Mary yn byw gydal ei oes, yn hapus iawn, gydal ei oes, all her life long, yn hapus iawn. A dyma stori Trysor Castell Powys. A dyma diwedd y stori. Diolch am wrando.